Yeah, man. Hot. Look pon dat, man. Look deh. Lone dog head. Lone dog head round pon di corner yah. Man dem a eat di dog dem, it look like, man. Look deh. Look pon dog skull and dog bone. Watch it. Watch deh. Yuh see nothing yet. A likkle bit. Wait till yuh reach up yah so. See wah a gwaan. A box of dog head. Look yah. Inna di road. Watch it. Dog head. Jah know, youth. It look like Jamaican style nyam dog, yuh know, bredda. Hard. Hard. Watch it. Good dog head. Look deh. Go pon dog skull. Dog skull dat, yuh know. D-O-G, dog. Look deh. Watch it. One crocus bag a dog skull, two crocus bag a lone dog skull dis, yuh know, man. Watch it. Look deh. Lone dog skull. So right now, some man a buy all some soup out a road. A good a get dog soup. And if up a Kenny cook shop it a gwaan. Curry dog. Yo, dem ting yah nuh right, bredda. Dem ting yah wrong. People dem, and look weh dem a dump pon di people dem farm. Look deh. A farm inna di road deh, yuh know, whole a dat gone down a farm. Amount a sweet potato and pepper, all a dem ting deh plant down deh so, watch yah. Pon di front a di man dem ground. A lone dog head. Jah know a weh wi gone to after wi nuh so overpopulated inna di country yet. Dog head. Whole heap a dog soup a run.